teng nako eo o phumanang e le hore ha molekane wa hao ho na le motho e mong ya kang o betere ho feta wena, o etsa jwang? E teng mo e leng mofumadi wa tla thola le hore o bua ka monemo, o bua ka boss wa hae, o bua ka motho a neighbor. O teng e ke sehla ke nako eo e teng. Hona le nako e leng hore monna hao le yena hona le motho a mo shebileng. E teng nako eo mo e leng hore o mmeleng mmele wa hao o fetohile, o sa tshwana le pele, o sa le ngwanana, o sa le morwetsana, o so le mme. E teng nako eo le hore hona le a betere ho feta wena. Mme Ngobeni o beile hantle hore ho na le competition ka ntle ka mona, ene jwale ho na le motho a shebileng motho wa hao a nanang a ka etsa betere ho feta wena. E teng ke sehla ke nako e teng. O etsa jwang mo e leng hore ho na le Abimeleke bophelong ba molekane wa hao? Ho Isaka ho na le Abimeleke, e ne le morena, ona a le matla ho feta Isaka. E ne le morena, ona a ena le lefatshe, ona a ena le lebotho. Isaka ona na le ntho e le nngwe fela, ona na le mosadi wa hae. O etsa jwang haebaneng ho na le monna e mong ya nang le tjhelete, ya nang le koloi, ya nang le ntlo, ya nang le tsohle ho feta ka moo wena o na leng ka teng? O etsa jwang mo e leng hore bophelong ba monna wa hao ho na le mosadi ya betere ho feta wena ka figara? Mme Ngobeni o e beile hantle. O se ke wa dumella hore motho e mong a o hlole ka ntho eo o nang le yona, eo e leng hore le motho e mong le yena o na le yona, empa o tseba ho e sebedisa ho feta wena. Ha hona moo le fapaneng teng ka seo e mong a nang le sona. Ke hona wena o etsa jwang ka seo o nang le sona. Competition ke wena. O ska dumella ho seo o nang le sona motho mong a o hlole ho se sebedisa molekaneng wa hao. Ho bohlokwa hakakang hore o tsebe hore Isaka o ile a itjwetsa hore ha ke morena, ha ke na lefatshe, ha ke na le botho, ha ke na eng kapa eng, empa fela ke tseba hore mosadi ona ha ke mo tshwara, ho na le ntho e etsahalang ho yena. Yaba Abimeleke wa lemoha hore le ha ke na le matla, le ha ke na le lebotho, ke na le ditjhelete, ke na le lefatshe, ke na le eng, mara ntho e mothaka o a etsang ho mosadi ona, and le the way mosadi o a respondang ka teng ha ke no kgona ho e etsa. Yaba o kgutlisa mosadi wa hae ho sena ntwa. Isaka o la tseba hore mosadi ona ha ke mo tshwara, ha hona competition, ha hona motho a tlo competang le nna. Le rona fela jwale sehleng seo mo o iphumanang hona le motho a betere ho feta, o etsa jwang? Bomme le bontate ba mamedi, ho bohlokwa haholo ho tseba hore intimacy motho e mong le mong a ka kgona. You can be intimate. O ka kgona hore o ise molekane wa hao hana mme Ngobeni o ibiditseng ka kalaneng. O kgona ho tseba hore o mmisa jwang kalaneng. Mme ha o le kalaneng o tlamehile o tsebe hore competition ha eyo. Hobane monyetla ha o kene ka moo ho nyetse wena, ke wena nyalane le motho enwa. Jwale o tla fana motho e mong ka thoko ke Abimeleke. O na le bokgoni, o na le matla a fetang a hao. O etsa jwang? Dula le molekane wa hao mme o be intimate. Ntate Rammile ke ya lebohahle ka taba tseno. E re he wena mabidi motle re kgutlela hape ho Sebidi Molefe. Ke a kgola ho teng jwale ka dihlotsa ditaba tsa dipapadi.